Энергоэффективность – это не просто набор энергосберегающего оборудования. Это прежде всего комплекс эффективных взаимодополняющих мероприятий. В последнее время вопрос энергоэффективности все более и более популярен среди застройщиков. И это правильно, потому что энергоэффективные решения – они имеют высокую степень окупаемости. Сьогодні я буду розповідати про зелені рішення, які були застосовані в бізнес-будівництві і проєктуванні бізнес-центру Optima Plaza в місті Львові. Це бізнес-центр, зелену сертифікацію якого виконує наша компанія. Він сертифікується згідно британської системи BREEAM In-Use. І в своєму догляді я коротенько зупинюсь на основних архітектурних, інженерних і зелених рішеннях. Сьогодні в Україні, благодаря діючому до 2030 року зеленому тарифу, є можливість рентабельно реалізовувати сонячні електростанції на крыше, на фасаді або на землі. Компания «Элеостратегия» предлагает полный спектр работ по строительству солнечных электростанций под ключ, имея международный опыт и используя оборудование лидирующих на рынке солнечной энергетики производителей. Сегодня я расскажу о комплексном подходе к проектированию энергоэффективного жилья, о цели такого проектирования, что является комфорт нашего проживания и объективных параметров, которые на этот комфорт влияют.